Hi, is mise Katie. Tha mi 9 bliadhna a dh'aois agus cha toil leam sgoil idir, idir. Tha e dìreach cho dòrainneach agus an tidsear agam, well, cha do thachair mi riamh ri creutair cho greannach is cho eagalach. Tha e an-còmhnaidh a' toirt oirnn a bhith a' dèanamh measaidhean doirbh agus cha leig e leinn a bhith a' bruidhinn ri chèile aig àm sam bith. Sguir a bhruidhinn! Mar sin. Ach, rud nach eil fios aice ge-tà, 's e gu bheil mise sìonta. 'S urrainn dhòmhsa mo shùilean a phriobadh aig àm sam bith agus thèid stad a chur air a h-uile rud. Bidh mi a' dèanamh seo tric, agus tha e cho èibhinn air sgàth 's nach eil fios aig duine sam bith dè tha air tachairt. Ged nach toil leam an sgoil, 's toil leam a bhith a-muigh bhos an sgoil, mwahaha! Tha measaidh maths againn an-diugh, ged a bha fear againn an-dè, agus tha mise a' dèanamh beachd gur e àm gu dearbh a th' ann airson beagan spòrs is fealla dhà. 10 diogan airson crìoch a chur air seo. Àm airson beagan spòrs a-nis. Ha ha ha, 's e Mamaidh a th' annad a-nis, Annie. Tha seo a' dol cho èibhinn. Oliver, Olivia, dè an diofar? Dùisgidh seo orm. Bidh seo gu math èibhinn. Seo air sgàth 's gun bhuail mi ann an clas a h-aon. Agus cha robh thusa riamh mo charaid. Flùr dhutsa. Agus chan eil càil agadsa a-nis. Bha thusa ag iarraidh mu dheidhinn ceann goirt? Uill, bidh ceann goirt agad a-nis. Salt and pepper, Justin Bieber, salt and pepper, cupan tì. Trì, dhà, aon. Wait, dè tha sin? Mamaidh a' toirt. Dè seo? Ò, flùr? Ò, ò, sin agam. Ò. Seachad, yeah! Ò, tha mise math gu leòr. Dh'obraich e. Dè tha a' tachairt an seo? Tha mi ag iarraidh na freagairtean an seo agus mach leibh! Sure, Katie. Ò, rinn thu math an-diugh. Glè mhath. Thalla thusa a-mach a-nis.